5-10 мартта Хорватияның иргі городы Будвада боксча чииттер аразында телекей кубогы ирт парған. Анда Хакас чирінең Россияның піріктірілген командазында ікі спортсмен араласхан. Иди иң аар кӧдірімде 17 частығ Сергей Саитов прайзын хыра утып алған. Россияның піріктірілген командазы тізең чиңісчілер санынаң пастағы орынға сых парыбысхан. Кічідең ары пір палай ис кӧргем, Сергей Саитов, татарин ол, национальностьтаң. Минең дее кічіҷек чағымҷах полған. Ам 110 килограмм. Кічідең ары марығларға ал чӧрҷем аны, ам пу ла чыл, ну, тоғыс класс полғаннаң мин аны училище Олимпийского резерва кӧріскем. Паза полҷаң оңдайым полбинчатхан, ахча чахтаң кӧместең хызылдыра полған районнаң ары ал чӧрерге, мин Алтай районында тоғынчам. Кӧкхай аалда. 16 чыл анда тоғын салдым. Ам ол палам сборная Россияда. Тренернің чооғынаң ол чиит спортсменні хаҷан даа аяҷаң. Аның ох ӱчӱн аны улуғлар аразына кирбеен. Пу ох сылтағнаң чиит кізінің хазығы хайрыл халған. Амды улуғ марығларда аралазарға кӱзі читче. Хайдағ даа полза, бокс кізі хазиин тың ардатчатхан спорт кӧрімі полча. Мында тренернің пілізі читпезе, спортсменнің спорттағы чуртазы хысхара парча. Пу кӱннерде килер. Аның алдында Сибирь нимеге прай ал чӧргем. Пу кӧні чоохтаза, вот киртін-киртінмеске, утазыры кирек полтыр. Марығларға парча, утазыры піди прай чоохтазып ал чӧрҷем. Анаң первенство России парчатханда ниме салбаам, утазырбаам, пірдее ниме итпеем, утып салған сразу. Анаң Кубок России Санкт-Петербургта прай иткем, обряд иткем, тадар обрядын, утып алған. Ам чӧргенде прай идӧк иттім, не утып алды. Амды Сергей Саитов апрель айда боксча Европа маринда аралазар. Алтай аймаандағы Кӧкхай аалдағы бокстаңар тиксі чоохтаза, мында илееде тус пу спорт кӧрімін тилідеріне хайығ салылған. Че пӧзік чидіглерні сағам на кӧзідіп пастабыстылар. Иди Наа чыл алнында пу аалдағы сарбах Железногорск городта Хызылчар крайын утып алған. Ӱр ниместе тізең, Абазада ирткен республика маринда Кӧкхай аалдағы ікі оолах чиңістіг орыннарны холға кирген. Аның алнында 17-18 частығлар аразында пу ох аалдағы оол Хакасияның чемпионы полыбысхан. Альберт Колумаев, Арсений Симонов, хабарларға.